Bismillahirrahmanirrahim. Kembali kepada kisah Nabi Sulaiman. Kita ambil dari surah An-Namal. Surah An-Namal ayat 20. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. Kisahnya Nabi Sulaiman mengutus burung hudhud untuk mencari air. Nah, jadi ketika sudah istirahat, pasang kemah, nah, bukan hanya sekedar kemah, kalau Nabi Sulaiman tuh perkemahannya tuh kayak istana sudah. Lalu diutus burung hudhud untuk mencari di mana ada sumber air. Nah, gasan keperluan seluruh tantara sidin nang banyak. Nah, tantara sidin terdiri daripada manusia, jin, dan binatang. Nah, ternyata hudhud itu lambat hanyar datang. Nah, sampai Nabi Sulaiman baucap, bila inya kada membawa alasan nang benar akan aku hukum. Oh, dan itu memang pemimpin itu harus tegas, harus berdisiplin. Jadi harus ada sanksi bagi nang melanggar. Amunnya urang jadi pemimpin, lalu pelanggar-pelanggar didiamakan aja kada tegas, itu semakin lawas urang semakin wani dan wibawa kepemerintahan itu akan hilang. Jadi bukan karena sombong, karena pribadi aku di anu, kada, karena memang kayak itulah pemerintahan, penguasa itu harus jelas wibawanya supaya urang kada mudah untuk sakahandak urang melanggar. Jadi sampai burung ini maka hukumannya kada alang-alang lagi nah. لأعذبنه عذابا شديدا. Sungguh aku akan menyiksa dengan siksaan nang berat. Napa ja kisah siksaan nang berat bagi burung? Dicabuti bulu halarnya. Nah, kaytu tuh. Jadi burung tuh bilanya kada maasi, itu arti لأعذبنه عذابا شديدا, itu bulu halarnya dicabut. Kada badaya napa-apa lagi, anak tarabang kada kawa lagi, sakahandak kakanakan mamain-mainakan. Dan lawas hanyar tumbuh pulang tuh, kada tahu berapa bulan kah mun bulu burung dicabuti tuh. Dan bahkan bisa aja hukuman munnya pina labih berat lagi kesalahannya, أو لأذبحنه, aku sembelih sama sekali. Nah, sudah selesai masalah, sembelih aja sudah, disanga, makannya. Nah, أو ليأتيني، أو ليأتيني بسلطان مبين, atau inya datang kepada aku dengan membawa dalil nang kuat, alasan nang kuat. Amunnya ada alasan nang kuat, selamat saja. فمكث غير بعيد, maka menunggu kada lawas. Sakalinya kada lawas, benang sudah sarik tadi Nabi Sulaiman tadi, maumumakan handak dihukum bilanya kada datang dengan alasan nang, sakalinya tahu-tahu datang. Dengan katakutanan. Nah, lalu sakalinya imbah itu langsung membawa alasan. Lalu nabinya, قال أحطت بما لم تحط به. Ulun ini sudah meliputi dengan apa-apa, mengetahui apa-apa nang pian kada tahu. Pian kada sampai lagi, ulun ini berjalan tadi mencari, lalu dari jauh ada melihat apa? وجئتك من سبأ. Ulun datang dari negeri Saba, dari sebuah kerajaan Saba. Laporan di mana ada banyu. Nah, walaupun banyu dapat sudah, cuma tadi kada langsung bulik, tapi mengontrol dahulu. Nah, إني وجدت امرأة تملكهم. Nah, ini beritanya. Jadi napa tadi nang ikam lihat? Ulun melihat ada satu kerajaan, ngarannya kerajaan Saba. Nah, dan nang jadi rajanya perempuan. Dan di dalam tuntunan agama kita, lah, di dalam tuntunan agama kita, kada bagus bibinian jadi raja. Nah, kaya itu pulang supaya dikatahui ta. Jadi di dalam tuntunan agama, jadi ini mungkin orang kada paham, mengira bahwa kada adil itu ya. Ya, karena memang tuntunan agama kita lain daripada cara berpikir manusia, ini dari Allah, dan kita yakin dari Allah nang paling bujur tadi. Bibinian kada cocok jadi raja. لا يفلح قوم تملكهم المرأة, jar Nabi kita. Tidak akan beruntung satu kaum nang dipimpin, jadi raja itu bibinian. Karena kasulitan kena bibinian handak maatur negara ini. Di rumah tangga aja tadi kan lalakian nang disuruh Allah jadi kapala rumah tangga, kan kaya itu. Masa kerajaan inya nang maaturnya. Cukup jadi permaisuri. Nah, kaitu ya kalo. Tapi ada ja bibinian nang hebat kawa mamimpin. Insya Allah lalakian ada haja jua nang hebat kaitu. Nah, jadi itu peraturan dahulu dari Allah sabujurnya. Bibinian tadi kada usah jadi raja. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, sesungguhnya aku mendapatkan seorang perempuan menjadi raja mereka. Wa hiya malikatun lahum ismuha Bilqis. Nah, ngarannya Bilqis. Wa utiyat min kulli syai'in, dan diberikan kepadanya itu daripada segala sesuatu, yahtaju ilaihil muluk, apa-apa nang dihajatkan oleh para raja-raja, minal alat wal uddah, daripada alat-alat dan benda-benda persiapan nang lain, perlengkapan nang lain. Artinya persis kaya kerajaan nang lain, ada tantaranya, ada pasukannya, ada mantri-mantrinya, ada pegawai-pegawainya, ada persenjataannya dan sebagainya. Persis bukan raja-raja kerajaan kisah-kisahan, kada. Nah, nang kaya di semalam berita sebelum corona ini kan banyak raja-raja. Napa-apa Sunda Empire ja, King of the King, napa-apa kan nanti itu kisah-kisahan benar aja, sudah ditangkapi polisi berataan. Ada ini nang bujuran. Walaha arsyun azim. Nah, ini nang menonjol, ini nang paling menyolok. Dia mempunyai arasy, singgasana, azim, yang sangat besar. Jadi ini nang puga ditamui lah, kaitu tuh, kadada lagi mungkin di zaman itu sampai takisah ini nah. Bahkan mungkin Nabi Sulaiman sendiri kada kaitu. Nabi Sulaiman itu di istana sidin, nah, kaya istana, ruangan banar itu, lalu situ ada kursi. Kursi kerajaan di tengah-tengah ruangan istana, kaitu aja tah, itu Nabi Sulaiman tah, kada pakai singgasana. Singgasana itu mungkin kalau di zaman kita ini ngarannya pelaminan. Jadi ada panggung tersendiri dengan hiasan-hiasan nang luar biasa, kaitu, lalu diandak kursi di atas situ. Jadi itu arti arasy itu adalah singgasana, tempat maandak kursi, panggung lagi. Dan ini bukan halus, ganal dan tinggi. Nah, jadi itu nang menonjolnya tuh. Itu jadi amunnya kita melihat pengantin dengan pelaminan nang mewah sama sekali, berapa kali berapa puluhan meter, kaitu, kali puluhan meter, tingginya pun puluhan meter. Nah, naiknya betangga. Karena di situ kaya apakah, ada hatapnya, ada macam-macam lah. Itu nang menonjol daripada Ratu Balkis tadi. Nah, nya mungkin karena bibinian tadi tuh lah, bibinian, ada lalakian mungkin kaya Nabi Sulaiman, nang penting ada kursi aja, selesai aja sudah. Ini kada, bibinian kan perlu dihiasi. Bibinian handak kawin kan biasanya kaitu, parlu banar nih, ada kambang melatinya, ada macam-macam lah hiasan-hiasan. Nah, kaitulah nya bibinian tadi. Jadi baisian arsyun azim. Ini nang menonjol. Nah, jadi kesannya tadi mewahnya itu orang akan terkagum-kagum melihat kadada di kerajaan-kerajaan lain nang pakai pelaminan kaini, kursinya diandak di atas pelaminan, kada di atas lantai. Dan pelaminannya itu dipenuhi dengan, tentunya nang ngaran raja itu dihiasi dengan emas. Jadi ini ininya emas, ininya perak, kala itu. Jadi di sini permata, permatanya tuh nang harat-harat aja, zamrud lawan merah. Zabarjad, jaka kaitu aja anunya tuh, yakut, napa apakah lagi tuh. Pokoknya permata-permata, jadi kada kawa dikisahkan lagi tuh, miliar, triliun harganya jaka zaman kita. Nang kaya ini, ininya emas berataan. Panggungnya terbuat daripada emas, terbuat daripada perak. Nah, itu nang menonjol tadi, makanya dipadakan walaha arsyun azim. Ganal banar singgasananya. Nah, cuma permasalahannya, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillah. Sayangnya mereka itu menyembah matahari, kada menyembah Allah. Jadi istananya aja kisahnya tuh lah, istananya itu berbentuk bulat. Dan di situ ada jendela sebanyak 360 kalau kada salah, kaitu kisahnya tuh. Nang matahari itu karena di dalam setahun itu melewati jendela-jendela itu. Jadi jaka tanggal anu lewat di sini matahari menyinarinya, karena entah pagi, siang atau sore. Kaya itu. Kaya apakah anunya tuh di atas nang tempat nang tinggi. Walhasil canggih lah sudah nih anunya nih. Teknologinya canggih. Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil fahum la yahtadun. Nah, lalu karena orang sudah kada dapat hidayah daripada Allah, maka segala sesuatu itu atas bisikan syaitan banar aja. Jadi napa-apakah kegiatan-kegiatannya tuh berdasarkan nafsu banar aja, berdasarkan syaitan. Ujar syaitan ini bagus, lalu digawinya ini nang dianuakannya pulang, nang semakin jauh daripada jalan Allah. Kaya itulah manusia nih, apabila inya kada dapat bimbingan, nah, itu akan syaitan. Kita nih aja nih lah, amunnya kada ada baisian paguruan. Kita nih kada ada baisian paguruan. Itu pikiran-pikiran kita tuh, nang ide-ide kita, keinginan-keinginan kita itu kebanyakan dari syaitan. Nah, lalu hasilnya napa? Hasilnya makin sehari makin jauh kita dari Allah. Orang nang tatap kawa bertahan, kada menjauh daripada jalan Allah, bahkan semakin hari semakin baparak lawan Allah, itu adalah orang nang baisian guru, sehingga inya tatap terbimbing. Kaya itu tuh. Jadi padahal ini sama-sama orang baiman aja nih. Jadi orang baiman tuh jaka kaya orang awam, saumuran jadi orang awam, kada pernah baparak lawan Allah. Kenapa? Karena inya kada dapat bimbingan hidupnya. Walau imannya masih ada, tetapi ditahan oleh syaitan. Kan itu kisah nang man la syaikha lahu fa syaitan syaikhuhu, tuh orang nang kada ada baisian syekh itu biasanya syaitan nang akan jadi syekhnya. Syaitan itu amunnya kawa dikapirakannya, dikapirakannya, tetapi misalnya kada kawa jua mangkapirakan, tatap Islam, dijauhakannya barang daripada Allah sehingga kada termasuk muqarrabin, kada termasuk orang nang dekat. Nah, cumanya parasa bujur tarus karena hasil pemikiran, padahal kada tahu nih ide-ide pemikiran tuh dari Allah kah, dari syaitan, nya kada kawa membedakan. Han balain orang nang dalam bimbingan Allah itu, inya kena dibukaakan Allah kebenaran itu, melihat, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Melihat nang bujur. Jadi di antara tandanya ya tadi makin hari makin parak aja lawan Allah. Alla yasjudu lillah. Kenapa maka mereka kada sujud kepada Allah? Alladzi yukhrijul khab'a, yang telah mengeluarkan apa-apa yang tersembunyi, fis samawat, di langit seperti hujan, wal ardi, seperti tumbuh-tumbuhan, wa ya'lamu ma yukhfun fi qulubihim, apa yang mereka sembunyikan di hati, wa ma yu'linun, apa yang mereka nampakkan dengan lidah mereka. Wallahu la ilaha illahu, Allah, tidak ada Tuhan kecuali Dia, Rabbul Arsyil Azim, Dialah yang mempunyai arasy yang besar. Jadi kalau kita tadi terkagum-kagum dengan arasy-Nya Balqis, seharusnya kita lebih sadar bahwa arasy-Nya Allah itulah nang sebesar-besar arasy, sebesar-besar singgasana. Nah, nang disebutkan kursinya Allah Ta'ala aja itu halus dibanding lawan arasy-Nya Allah. Padahal kursinya Allah Ta'ala tadi napa? Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi Allah itu lebih luas daripada tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Nah, tujuh lapis langit dan bumi itu kaya kita kehilangan cincin di tengah lapangan nang luas. Itu hilang bumi dan langit tuh di kursi. Kursi itu kaya cincin nang tacicir di tengah lapangan nang luas. Jadi kaya apa arasy-Nya Balqis kada apa-apa aja, masih halus aja. Walaupun misal ukuran berapa, 20 kali 30 meter misalnya aja kaya itu tuh, itu kada apa-apa aja dibanding dengan arasy Allah. Nah, jadi seharusnya menyembah Allah. Lalu ujar Nabi Sulaiman, kada langsung diterima jua dah, bisa bujur bisa kada. Qala sananzuru asadaqta am kunta minal kadzibin. Ya, kita lihat bujur kada pandir ikam. Nah, lalu napa Nabi Sulaiman? Ujar Nabi Sulaiman, aku handak bakirim surat. Nah, karena ikam nang membawa kisah, ikam bawaakan suratku, nah, lalu serahkan kepada Ratu Balqis, kemudian tunggu apa nang terjadi. Nah, maka ditulislah oleh Nabi Sulaiman. Nah, isinya kalau di sinilah di dalam tafsirnya, ulun baca tafsir Jalalain aja lah. Isinya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu ala manittaba'al huda. Nah, kaina Nabi kita tuh kaya itu aja bila surat tuh, assalamu ala manittaba'al huda. Kada mau assalamualaikum apabila surat ditujukan kepada orang nang kada Islam. Yang gitu. Jadi assalamu ala manittaba'al huda. Keselamatan atas orang yang mengikuti petunjuk. Kayak itu aja, kada boleh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada. Itu doa gasan orang Islam, salam gasan sesama orang Islam. Adapun lawan orang yang belum Islam, assalamu ala manittaba'al huda. Amma ba'du. Kemudian daripada itu, fala ta'lu alayya. Janganlah kalian meninggi atasku. Artinya pahamannya, hendaklah kalian tunduk kepada aku. Ringkas saja tujuannya. Wa'tuni muslimin, dan datanglah kepada aku dalam keadaan menyerah. Nah, jadi artinya jangan, ini dari Sulaiman, Nabi Allah Ta'ala, selagi raja, selagi nabi, kalian hendaklah tunduk kepada aku, datanglah dalam keadaan menyerah. Nah, itu aja, selesai, wassalam. Summa taba'ahu, kemudian di apa ngarannya, dilem, distempel bil miski. Nah, orang bahari Nabi Sulaiman itu surat tadi kan jakanu dilem, di apa ngarannya, dilak lah. Itu lawan misik. Jadi misik itu model, misik itu kan minyak harum, tapi kantal banar kaya lem sudah. Jadi itulah manu amplopnya. Nah, diandakin misik tutup jadi harum. Itu mencium ininya aja bilang, mencium suratnya aja saling nyamanan sudah, belum membaca isinya. Jadi itu raja-raja tadi stempelnya dengan misik. Kemudian wa khatamahu bi khatimi, bi khatami. Lalu dicap dengan cap cincin. Jadi orang bahari itu cincin. Jadi makanya Nabi kita itu kan bilanya surat Nabi ada khatamun, apa ngarannya, khatam Nabi nih. Cincin Nabi itu sekaligus gasan stempel, gagantian tanda tangan. Kalau Nabi kita itu Muhammad paling bawah, imbah itu Rasulu di tengah, Allah di atas. Jadi amun stempel Nabi itu, jadi bacaannya Muhammadun Rasulullah, cuma berbalik. Muhammadnya di bawah, Rasul di tengah, Allah di atas. Kada nang Muhammad di atas, Rasul di bawah, Allah kan kada bagus, Allah tak ke bawah. Nah, jadi berbalik. Diandak Nabi itu cuma tulisannya tuh berbalik, di cincin tuh berbalik gitu. Artinya Muhammadnya itu atau Allah itu alifnya di kiri ke kanan kayak itu. Jadi seketika di anu kan pas jadinya anunya nih, tintahnya kayak itu. Jadi amunnya melihat di sini ini berbalik tulisannya, terbalik. Tapi amun sudah dicapakan, bahkan Nabi kan memasang utas itu di kalingking karena paling nyaman sudah, bila nyamannya tempel tuh kan kayak ini. Amunnya di sini kan tangalih gitu. Jadi kenapa maka Nabi utas sidin di kalingking itu utas nang setempel karena nyaman menyetel. Jadi utasnya memang bahalus, kada nang sadang di jari tangah atau di jari manis, kada, utasnya memang sadang di jari kalingking karena memang gasan setempel. Nah, itu kisahnya tah. Kenapa maka utas di kalingking? Idzhab bi kitabi hadza fa alqihi ilaihim tsumma tawalla anhum fanzur madza yarji'un. Nah, maka tulaklah burung hudhud tadi membawa surat daripada Nabi Sulaiman. Lalu masuklah ke dalam istananya tadi. Nah, lalu waktu itu Balkisnya, wallahu alam nih sedang apa, walhasil dilimparkanlah, nah, di hadapan, di pangkuannya Balkis. Nah, takutan apa maka ada burung membawa ini. Nah, takajut, kada biasa lagi kayak itu ada burung membawakan surat. Jadi mungkin itu pemulaan kisah burung membawa surat, tapi bukan merpati, tetapi hudhud. Nah, lalu dibuka, lalu dibaca. Qalat, berkatalah Balqis, "Ya ayyuhal mala'u, inni ulqiya ilayya kitabun karim." Wahai pembesar-pembesar istana. Nah, lalu nih rapat nih, dikumpulakan pembesar-pembesar istana. Nah, mantri-mantrinya dikumpulakan, penasihat-penasihatnya. Lalu dipadahkan, "Inni ulqiya ilayya kitabun karim." Ini sudah dilemparkan kepada aku oleh seekor burung, ada surat nang pakai satempel. "Innahu min Sulaiman," surat ini daripada Nabi Sulaiman, daripada Sulaiman. "Wa innahu," dan sesungguhnya, "Bismillahirrahmanirrahim." Nah, jadi ini memakai kata-kata Bismillahirrahmanirrahim itu sudah ada sejak zaman Nabi Sulaiman. Nah, itu dimulai surat Nabi Sulaiman tadi dengan Bismillah. Dan isinya di antaranya tadi, "Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Jangan kamu mengatasi aku dan datanglah kepada aku dalam keadaan menyerah. Lalu ujar Ratu Balkis, "Qalat ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri." Nah, sekarang kita rapat ini, aku handak pendapat kalian masing-masing. Kayak apa kita menanggapi surat daripada Raja Sulaiman ini? "Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun." Tiadalah aku akan memutuskan perkara ini kecuali kalian dahulu nang menghadiri. Artinya aku handak keputusan bersama kita ambil. Qalu, nah, napa jawaban tantara-tantaranya, pembesar-pembesarnya nih? Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin syadid. Kami ini adalah orang-orang nang mempunyai kekuatan dan kami adalah orang nang ahli berperang dengan peperangan nang hebat-hebat. Napa jawabannya? Kada nyambung. Menurut pendapat ikam kaya apa? Kami ini bakal, kalau bakalahi aja kan bisa, jaka bahasa kita kaya itu. Masalah kaya apa caranya nih kami kada mengerti jua, kan kaya itu tuh. Jadi panasihat tapi kada bisa memberi nasihat, kaya itu kesimpulannya tuh. Kami ini kada bisa bakalahi, bila suruh bakalahi akur. Nah, ini kada bagus berarti nih lah nang kaya ini baisian panasihat nang kabisanya cuma bakalahi aja. Wal amru ilaiki, masalah napa nang diperbuat terserah pian haja. Jangan pulang tuh, padahal ini lalakian pada nah. Jadi kasalahan di mana nah kasalahannya? Kasalahannya nang tukang pilih jua pamulaannya ini, nang memilih pemberi nasihat, kada bisa memilih. Nang kada bisa memberi nasihat itu nang disuruh jadi panasihat, lalu kada dapat masukan apa-apa. Fanzuri madza ta'murin, kami mahadang aja napa suruhan pian. Cuma amunnya bakalahi kami siap. Biar. Qalat, lalu berkata, innal muluka, sesungguhnya apabila raja, raja, dakhalu qaryatan afsaduha, mereka akan masuk kepada satu kampung, mereka akan membinasakan. Wa ja'alu a'izzata ahliha adillah, dan mereka akan menjadikan yang mulia daripada penduduknya jadi hina. Wa kadzalika yaf'alun, demikianlah yang akan mereka kerjakan. Lalu kesimpulannya, Siti Balqis memutuskan, wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin. Aku handak berkirim hadiah aja dahulu. Nah, ini handak disogok lah jaka kita, nah, kita beri hadiah kaya apa? Aku handak tahu. Ini jadi antaranya Balqis itu mengetahui bila inya raja itu akan menerima hadiah, tetapi bilanya nabi kada menerima, ujar kaya itu. Maka hadiahnya kada alang-alang lagi, emas lawan perak, batangan-batangan emas dan perak, nang kakaya batu bata lah. Terbuat daripada emas dan perak. 500 potong emas, 500 potong perak, dibawa oleh 500 budak dan dayang-dayang, artinya budak laki-laki, budak perempuan, nang dipakaiani semewah-mewah pakaian. Dan rombongan inilah nang ada nang dibawa di atas jipir emas, nang ini perak, nang ini emas, nang ini perak, 1000 orang datang. Siapakan? Nah, kita kirim. Kaya apa kena inya melihat ini. Anu, artinya, oh, kada apa-apa, artinya kita siap aja, mungkin dikehendaki kaya itu. Anu, walhasil burung hudhud sudah melihat itu, bulik belapor lawan Nabi Sulaiman apa nang sudah terjadi. Jadi napa ujar Nabi Sulaiman? Nang pertama ujar Nabi Sulaiman, siapkan emas perak sebanyak-banyaknya, kalau perlu ganali lagi potongannya daripada andi orang itu, dan ulah di jalan mulai masuk perbatasan sampai anu, supaya kena inya bajajak di emas dan perak nang lebih ganal daripada emas perak nang dibawanya. Nah, kada alang-alang lagi, amunnya sudah handak baharatan tuh, kaya itu aja tuh. Jadi katanya handak memberi hadiah, ih, sekalinya di sini ini diulah orang kajajakan banar aja, supan jadinya handak memberi hadiah, kada taucap lagi. Nah, dan kaya itulah nang terjadi. Jadi ketika datang rombongan 1000 orang ngana membawakan hadiah. Kada ada nang kawa maangkat kapala lagi, barataan batunduk. Napa maksud ikam datang? Kami disuruh membawa ini, nah, cuma Kada pantas nang kaya ini dibariakan pian. Iya, jar Nabi Sulaiman, bawa bulik pulang. Bawa bulik ha. Kada apa-apa haja itu. Maka itu raja Nabi Sulaiman. Makanya Nabi Sulaiman ini kan kerajaan nang kadada sasamaannya sampai hari kiamat. Ujar Nabi Sulaiman, pasan sabuting haja, bila inya kada datang manyarah urangnya, Balqis suruh datang ka sini, tunduk kepada aku, bila inya kada datang, siap-siap haja mandapat serangan dari kami dan kadada nang kawanya melawan akan kekuatanku. Nah, maka sudahlah bebulik tadi dengan supan, pambantu-pambantunya nang 1000 urang ini, lalu balapor, nah ini dibulikakan. Yakinlah sudah Balqis bahwa ini adalah urang besar, Nabi Allah nang kada kawa dilawan-lawan lagi. Nah, maka disiapkanlah supaya tulakan. Ayo kita menghadap Nabi Sulaiman. Nah, lalu dilaporakan pulang oleh burung nah. Jadi ini burung jadi mata-mata. Nah, lalu ujar Nabi Sulaiman sebelum kedatangannya nih, siapa nang kawa membawaakan singgasananya nang besar tadi? Nah, bawa andak di sini. Di higa istana. Jadi Nabi Sulaiman kemahnya tadi istana sabujuran. Andak di higa sini. Lalu ujar jin ifrit, ulun kawa. Jalan mana, jar Nabi Sulaiman, kaya apa ikam? Ulun tarabang dan akan ulun angkat, ulun bawa tarabang ke sini. Adalah cara nang lain lagi, nang supaya jangan kalihatan. Amun tarabang kan kalihatan kena oleh Balqis di atas, napa itu maka tarabang singgasanaku, ada jin membawa. Nah, di situlah ada ngarannya Asif, Asif bin Barkhia. Nah, Asif bin Barkhia. Asif, Asif, huruf alif, nah, hamzah, Asif, huruf sad, a, sad, fa. Asif bin Barkhia. Ujar Asif bin Barkhia, ulun kawa mambawaakan dalam sakajap mata. Jalan mana, ujar Nabi Sulaiman? Jalan bawah tanah. Nah, ini makin ajaib, pang kaya apa, nah, jalan bawah tanah. Orangnya hancur di bawah tanah, cuma kada. Nah, ajaib. Di situlah kekuasaan Allah. Sebenarnya bukan kesaktian Asif, tetapi Asif bin Barkhia itu inya baisian Ismul A'zam. Ismul A'zam itu adalah nama Allah nang apabila berdoa dikabulakan Allah, memanggil Allah dengan nama itu. Kan, jadi sabujurnya bukan Asif. Inya berdoa, ya Allah, disambatnya nama Ismul A'zam tadi ta. Kan, pindahakanlah singgasana Balqis diandak di higa istana Nabi Sulaiman nang dalam tempo sakajap mata. Maka dipindahkanlah oleh Allah jalan bawah tanah tadi tanpa rusak napa-apa. Kan, kenapa? Innallaha ala kulli syai'in qadir, sabujurnya kaya itu aja tuh. Qabla an yartadda ilaika tarfuk, jar itu. Jadi sebelum babulik mata engkau. Maksudnya kaya itu aja. Di mana handak pian maandak di sini, jar Nabi Sulaiman. Coba lihat ke langit, jar. Nah, lalu cangang Nabi Sulaiman ke langit, lihat pulang ke bawah. Nah, itu arti yartadda ilaika tarfuk tuh babulik pandangan mata. Jadi bacangang ke lain, lalu babulik, sakali babulik sudah ada. Lagi cangang ke sini kadada, lalu cangang ke situ, imbah itu babulik ada sudah. Kaya itu arti qabla yartadda ilaiya tarfuk. Pada saat itulah tadi itu nah di situ berdoa Asif. Ya Allah tadi dengan nama Ismul Azam andakakan ke sini, langsung ada. Lalu jar Nabi Sulaiman, rubah sadikit susunan-susunannya dipaling-paling. Napa apakah tuh, atau tambahi atau kurangi, walhasil dirubah. Itu arti qala nakkiru laha arsyaha. Rubah sedikit supaya jangan sama banar, supaya meragukan, iya pina iya pina lain. Kaya itu aja bahasa kita tuh. Jadi kaya itulah ketika sampai Balqis, nah, hanyar di halaman, nah, sudah ada melihat di samping istana Nabi Sulaiman itu ada pelaminan, nah, nang mirip, cuma kada amun sama banar, cuma mirip. Jadi lalu makanya pertanyaannya Nabi Sulaiman, ahakadza arsyu? Kaya inikah? Kaya inikah bakal iya inilah, kada kaya itu, kaya inikah singgasana ikam? Qala ka'annahu huwa, inggih seakan-akan kaya ini. Kan mirip kaya ini. Nah, itu berarti itu pintar menjawab pertanyaan, bisa apa, menjawab sesuai dengan pertanyaan. Jakanya pertanyaan ini iyalah singgasana ikam, jawabnya inggih iya. Tetapi pertanyaannya kaya inikah singgasana ikam, inggih mirip nang kaya ini. Nang kaya itu. Nah, cuma paham ai bahwa ini sebenarnya singgasana saurang, cuma dirubah-rubah sudah. Jadi itu aja menunjukkan kecerdasan. Kecerdasan itu adalah apabila menjawab sesuai dengan bentuk pertanyaan. Jadi pertanyaannya napa, jawabannya kayak itu. Nah, itu berarti pintar. Jadi ketahuan pertama, oh, pintar orangnya ini, cerdas. Nah, kemudian di dalam istana sendiri, di dalam ruangan, model kayak kita di ruangan ini, itu sebelum dari pintu menuju ke kursi, kursinya sekalinya di tengah-tengah istana. Jadi ruangannya luas, kemahnya luas, ada. Itu diulah oleh Nabi Sulaiman, di bawahnya itu kolam. Jadi di tengah-tengah tadi ditabuk dulu, diulah kolam, diisi lawan banyu nang jernih, diisi iwak. Lalu ditutup dengan kaca. Lalu di tengah-tengah diandaklah kursi. Nah, jadi disuruh masuk. Kenapa? Karena Nabi Sulaiman mendapat berita. Nah, dari siapa nih? Dari burung hudhud jua nih. Napa beritanya? Batisnya babulu. Dan kada kayak bulu biasa, mun babulu biasa aja tuh, itu tabal bulunya. Karena ada nang memadahkan Balqis itu adalah campuran daripada manusia dan jin, artinya abahnya itu jin, mamanya manusia, atau abahnya manusia, mamanya jin, yaitu Allah a'lam. Cuma di sini nih lah nang penting juga kita memahami bahwa syariat nabi-nabi, kalau kita kan kada boleh kalau melihat landau bibinian ya kalau lah. Adapun mungkin syariat Nabi Sulaiman kada jadi masalah kayak itu, boleh jadi dibolehakan aja. Wallahu a'lam, kita kada tahu, cuma jangan di apa ngarannya, jangan dipertentangkan karena syariatnya belain. Ini kisah Nabi Sulaiman lain, model kayak kita kisah, kayak kisah Nabi Yusuf lah. Kenapa aja maka sujud lawan Nabi Yusuf kan kada boleh sujud. Ini syariatnya lain, penghormatan di zaman Nabi Yusuf itu boleh sampai kepada tingkatan sujud, ya kalau lah. Sama aja. Jadi kada usah disamakan, oh ini kada boleh, kada boleh menurut syariat kita. Nah, amunnya syariat nang lain ini bisa, syariat tuh bisa berubah-ubah sesuai lawan nabi masing-masing. Jadi banyak kisah, nah, atau malaikat disuruh sujud lawan Nabi Adam kan, masa disuruh sujud ya kada boleh itu. Nah, itu di zaman bahari kada jadi masalah, apalagi Allah jua nang menyuruh. Jadi kayak itulah tadi tah. Jadi ketika Balqis masuk hendak menuju kursi batatai duduk lawan Nabi Sulaiman, nah sekalinya melihat di sini pina kaya babanyu. Nah, bahkan ada iwak lalu lalang di situ. Nah, lalu berjalan di situ tapaksa maangkat. Nah, kisahnya kayak itu, maangkat, napa ngarannya, baju, maka kalihatan landaunya tadi. Nah, wallahu a'lam babulu atau kada tah. Cuma ada nang mamadahan dasar banyak bulunya kayak itu. Pokoknya jin kalau lah, jin itu banyak bulunya pada kita, wallahu a'lam kada tahu jua nah. Lalu kisahnya ringkasnya dijelasakanlah tentang agama, tentang ketuhanan. Bahwa menyembah matahari itu salah, matahari itu adalah makhluk. Nang bujur itu adalah menyembah Allah nang tukang ulah matahari. Walhasil akhirnya Ratu Balqis masuk Islam. Nah, gitu. Adapun masalah landau tadi itu Nabi Sulaiman kisahnya betakun lawan jin, apa ubatnya gasan mahilangi bulu. Nah, maka pamulaan itu nang baulah itu adalah jin, bahannya yaitu dari gunung, batu gunung, lalu diulah ngarannya jadi kapur. Jadi sampai wahini tah kapur panginangan tah. Itu dikulai, itu tinggal mencabut aja lagi, kada sakit lagi. Nah, termasuk bulu katiak dan lain-lain. Cuma kalau lalakian jangan sampai dicabut bulu itu, bulu ari-ari. Jangan sampai dicabut. Dirarap aja. Jangan, kalau bibinian sunat dicabut. Supaya tahu jua. Kalau itu bulu ari-ari, nah, itu kalau lalakian dicukur, kalau bibinian dicabut. Sakit pamulaan. Au, au, jar pamulaan kayak itu. Cuma munnya sudah terbiasa. Caranya supaya jangan sakit tadi napa, dikulai lawan kapur. Walhasil sudah masuk Islam, ditawari oleh Nabi Sulaiman. Nah, pada saat itu bini Nabi Sulaiman sudah 999. Nah, maka ditawari untuk jadi bini sidin dan hakun. Nah, maka kawinlah jadi bini Nabi Sulaiman nang ka-1000. Kayak apa kerajaannya? Kerajaannya tatap. Nah, tapi sudah berubah, diislamakan sudah. Nah, ampih menyembah matahari, menyembah Allah. Jadi bulang bulik aja kisahnya Ratu Balqis nih. 3 hari ja kena mailangi kerajaan, cuma sudah di bawah kerajaan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu meninggal umur sekitar kada sampai 60, jadi anum aja Nabi Sulaiman. Nah, jadi satumat aja hidup di dunia, kada panjang umur sidin, nah, tetapi kerajaannya besar luar biasa. Nah, sampai di sini habis sudah lah. Kita ringkasakan aja, selesai sudah kisah Nabi Sulaiman alaihissalam. Mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita mendapat taufik hidayah untuk bisa mengamalkan ilmu nang diberikan Allah dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan penyakit nang sedang ada di dunia secara umum, di daerah kita secara khusus, segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyati wa ala kulli niyatin shallu ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.